thank all our business people dem. Thank all the people dem wey even dem dey work for the colonial state. All the people dem dey sell thing dem for corner road. All our people dem, we wan thank wuna. All the farmers, all people dem wey dey go farm for this kind day, all man dey take a day off for show solidarity with the one dem wey dem don kill am. For show solidarity with the one dem wey dem stay for bush. For show solidarity with the one dem wey dem don become refugees for other country. For show solidarity with our prisoners of war. For also show solidarities with the one dem wey dem don carry the gun dem for defend the land. So we thank wuna plenty for this collective resistance. I wan also thank my friend and my teammate, a great comrade, a brother, Comrade Capo Daniel, for the big show yesterday for as we kam launch Stabilization Force Phase 2. Yesterday, all we with the Ambazonian people dem, we do wonders yesterday. We do wonders. Yesterday, as dem dey talk am for Pidgin, dem say devil is a liar. That show yesterday, e be mean a lot for the Ambazonian people dem, because e tell La République du Cameroun, e tell the enablers, e tell the traitors, e tell the infiltrators, and e tell the agents provocateurs say Ambazonia dem be committed to the strategy for liberate homeland. And dem don see the importance of the Stabilization Force. And Ambazonian dem dey rally themselves together for all the people wey dey support the project yesterday, for all our brothers and sisters dem, our papa, our mami dem, wey yesterday wuna rise up to the call, to the leader yi call, because wuna understand the strategy, wuna understand the vision. And yesterday, wey be na day one for phase 2 for the fundraising, e be na we do, our performance be be very wonderful. All right? So we thank wuna plenty. We thank all the people dem wey dey commit, dey donate, and dey make those contributions. We thank wuna plenty. The devils, dem don dey shake shake. We wan also thank our leader of our war of independence, Dr. Araba Cho, wey e dey always support we for the initiative dem wey we dey do am. We thank yi plenty say with all the work wey e dey do am, e dey take the time for kam support the teamwork wey we dey out there, we dey do am for the organizations and for the defense forces. We wan thank yi plenty say e call yesterday, you know, for encourage we, for support we. Na the kind leadership this, and na the kind teamwork this for ADF and AGovC. And we hope say this one, other movements, other organizations, dem too, dem go start for practice this kind things dem, as all we dey fight for make sure say we deliver the results for our people dem. All right. Now, make we start the story. A couple of months ago, basically since 2020, the leader for our war of independence, Dr. Araba Cho, e don kam tell the Ambazonian people say Cameroon don be defeated. And a lot of Ambazonians, dem dey wonder, like, wetin you mean say Cameroon don be defeated? No be their army of occupation still dey for Ambazonia? No be their armor car still dey for Ambazonia? So na wetin wuna dey talk say Cameroon don be defeated? Ah ah, we dey see La République du Cameroun, their terrorist B army, police and gendarme, dem dey still kill Ambazonians. But why wuna dey see, wuna dey still talk say, dey say Cameroon don be defeated? E no make sense. No. Based on the strategy, we want authoritatively, with physical evidence, tell the Ambazonian people say Cameroon, e don be defeated for Ambazonia a long time ago. Cameroon don be defeated for Ambazonia a long time ago. This one no be na just a statement. Dem don be defeated. Make I show wuna this video. Make wuna heart over sweet before we start. This video wuna dey see am, na the biggest evidence this to the Ambazonian people. The video wuna dey come watch am, na the biggest evidence this. Physical evidence, no be analytical evidence. Na the first physical evidence say La République du Cameroun, e don be defeated for Ambazonia a long time ago. Wetin wuna dey wan watch am, e be very consistent with all the analysis wey we don give the Ambazonian people dem. I go show wuna the video. But first, make we explain wetin be be our objective for talk say we don defeat Cameroon. Number one, as the leader be don state am, na for make sure say Cameroon e lost political control for Ambazonia. Number two, e lost administrative control for Ambazonia. So when e lost political control and e lost administrative control, that mean say dem don lost legitimacy for Ambazonia. Number three, dem no go fit ever organize any election wey Ambazonian people dey participate for that election. All right? Na some of those things dem that. So now, once dem lost political control, dem lost administrative control, dem no fit organize any election, then dem don lost legitimacy totally for Ambazonia. Na some of those political objectives dem that wey the leader be set am. Na for delegitimize Cameroon for Ambazonia. So how we don delegitimize Cameroon for Ambazonia? Their governors, dem don dey stay now na for out of Ambazonia. Lele Lafrique, e dey spend more time for Bafoussam. Okalia Bilai dey spend more time for Douala. Dem no dey stay for Ambazonia, dem dey fear. All their colonial senators, all dem, all, 100% of all colonial senators, dem don run Ambazonia. Dem dey stay for La République du Cameroun. All colonial parliamentarians, dem don run Ambazonia. Dem dey stay na for La République du Cameroun. For 2019, 95% of all DOs and SDO, dem be don run Ambazonia. Dem don bring a few of dem back. So now that number dey around 80 to 85% of all the DO dem, dem don run. So na only about 15% of DO dem dey still dey for Ambazonia and dem dey stay na for armoured car. So all their government delegate dem for plenty place, dem no dey so so stay for Ambazonia. The video wey wuna dey come watch am, na the first big evidence this wey don comot. Say La République du Cameroun, the only thing wey dem get am for Ambazonia, Ambazonia now, no be na their colonial administrators dem dey govern am. Ambazonia now, we don defeat La République du Cameroun politically and administratively. So now wetin remain now na a military occupation. Na the only thing that wey Cameroon get am for Ambazonia. Make I show wuna the video. We continue the story. Make wuna heart over sweet. I know say wuna dey wait. Show we the video. Show we the video. Wuna watch. So this video, na the place this wey dem be talk say dem wan build DDR center. All right? Dem don take am now. Dem build na a big, big camp. For inside this big camp, na for here dem dey go carry all the enablers. That mean say if dem wan bring senator, dem wan bring a colonial senator from La République to Ambazonia, for come make video, for come put the person for television. Dem dey do am all na for inside this military bunker. All e dey take place na for here. So dem don take all this military bunker, dem dey go bring in enablers and traitors and collaborators, and then come make propaganda. Na for here dem dey come do all that interview. Dem go make am like say e dey take place na for some inside Ambazonia, but dem no know say e dey take place na for a military barrack, a military bunker. Wuna watch. As wuna dey see am, na the enablers dem that wey dem don run the territory because Cameroon don be defeated. Wuna dey see am, dem dey go carry dem for armoured car from Yaoundé. Dem dey go carry dem for armoured car from Douala. Dem need to carry dem go na for some hotel. Dem need to carry dem go na for some place, for some government office. Dem dey carry dem, bring dem inside a military bunker. Na for inside this military bunker, dem go come now, dem come put these people dem make dem shidon. And then dem bring television in people dem make dem interview dem. And then dem go carry dem go back. Wuna watch. Na dem that dem dey comot inside armoured car. Wuna know who that one be. Wuna know all dem. Dem na dem that. Wuna know dem. Na dem that. So if wuna fit see am, wuna see how dem don set that place. E just dey like say dem don go shidon na for some bar. Dem don set am make e be like say dem don go shidon na for outside for some place. Wuna watch. Wuna look at the propaganda. Wuna dey see more of the enablers dem dey comot. Wuna dey see the plenty, plenty armoured car dem wey all the enablers dem dey comot. And dem don come make now that place. Na inside this military bunker, na wey dem dey bring all the enablers. Wuna watch. E don be now na military propaganda. So wuna don see how dem don set am up, like say dem dey na for outside, like say dem don go shidon for some bar, and na for dem don go shidon for public. Wuna see how dem don design am all. And then dem go come take video, dem take picture. E go dey like say dem dey na for Ambazonia, and dem don go shidon na for bar, dem don go shidon for public, because dem design am like a bar, dem design am like restaurant for public. And dem go take this one now, dem go begin to show am say all thing don come back for Ambazonia. Say normalcy, e don return for Ambazonia. Say peace don come back for Ambazonia. See how senators dem dey shidon for outside, dem dey drink mimbo. See how senators dem dey shidon for outside, dem dey chop. Wey all na lie. All these things dem dey take place na inside military bunker. Na the propaganda this. Na the propaganda this. As Capo Daniel don talk am, we don catch dem for their tail, we don catch dem for their foot, we don catch dem. So we hope say now, as all wuna don take the time for watch am, we hope say now wuna understand the propaganda. La République du Cameroun don lost the war for Ambazonia. The only thing wey dem get am for Ambazonia na those armoured cars. There is nothing else left for Cameroon inside Ambazonia. Na the brilliance of the strategy this. Na the brilliance of the block by block strategy this. Na the brilliance of this generation this. That's why we cut cafe for our defense forces dem. We cut cafe for all the brave men and women wey dey rise up for implement the strategy and dey defeat Cameroon with almost bare hands. Wetin this one mean for Ambazonia? Wetin be next for the Ambazonian people dem? We don defeat La République du Cameroun. Now na only military occupation. Na only their army, police, gendarme and BIR dey remain and their armor car. So what is next? Na the question wey wuna dey ask am. PS, tell we, wetin be next? Wetin be next? Na wetin the leader for our war of independence don tell the Ambazonian people dem. Take over. Na wetin be next that. If you defeat Cameroon, dem no get political control, dem no get administrative control. You don already defeat dem. So now, your goal now na for take over your country back. Your goal now na for show power. Your goal now na for show the power. Because the world be trust Cameroon for maintain peace, security and stability. Now wey you don defeat dem, you no go wait until some man e come tell you say, "Go take power now." You no go wait after you don defeat Cameroon, because wetin be the reason wey you decide for use the strategy? No be na for defeat Cameroon? All right? And wetin be the reason for defeat Cameroon? Na say you take over. So why we don defeat Cameroon, or while we don defeat Cameroon, na the Ambazonian people their time for take over. So the strategy for the stabilization force na the strategy for say we start for take over the place dem wey the block by block forces dem no fit take over those places. The block by block forces, dem don already take over all the other small small block dem. The big city, na only Cameroon, the Cameroon dey only control na the big city for inside armor car. So the stabilization force na the force for start for take over the big cities. Na the force for show the world say as we don defeat Cameroon, now we fit take over. Now we fit provide that peace, security and stability. Because today we don get the first actual evidence of the defeat of Cameroon. Wuna don see all those colonial traitors dem, how dem dey only go bring dem na for armor car from Yaoundé and Douala. So the faster the Ambazonian people dem listen for sense and dem listen for a leader wey e don get the experience of how things dem dey work, and then create a strategy for give the people dem wetin dem dey fight for, the better for all Ambazonians. The faster we go reduce the pain on our people, the faster we go free our prisoners of war, the faster we go start for bring back our refugees, the faster the international community go recognize Ambazonia. All right? So the faster the international community e go recognize Ambazonia. Na that projection of power, and that's why we announce the stabilization force. That's why when wuna launch, when wuna help for fund phase one, wuna see the talk for the international community change. Now we get for move in faster as a people, as a smart, intelligent people. Say our people don suffer for far too long. And the defeat of Cameroon, e mean say we get for move in with speed like thunder. We get for act fast. Time no dey for waste am. The world dey move for our path. So we no get the time for waste am. We get for move in like thunder, for start for take over. That's why we dey move for phase two. And the leader don give we 30 days. For these 30 days wey we start am yesterday, we wan beg every single Ambazonian. We dey beg you. Every week, every week, the moment you take your paycheck, we dey beg you for the next 30 days to be very critical for the things wey dey go on for background for the international community. The next 30 days dey be critical. We get for move in like thunder. So every time you take your paycheck, we dey beg you, take a little bit, put am, sacrifice. Every paycheck you take am every Friday, just take small, sacrifice am for the stabilization force. The next 30 days, we get for put in a lot of material for very strategic places, for start for take over, so that they go comot for this side. Those one dey comot for that side, they start for take over those places, for start for move that people dem for that kind places. So I wan appeal for all we. I know say yesterday wuna respond bigly and wuna respond fatly. I don come again for appeal through evidence. So we get for move in fast like thunder. And when we do am, because now na we dey determine wetin happen for the international community. Na we dey determine how they talk. No be like Cameroon. The end for Cameroon don come. But all we now, we get for make the kind sacrifices wey we never ever make am before. We get for show the kind dedication we never ever show am before. Dem dey call am say go the extra mile. I wan appeal for all we. Make every single Ambazonian stretch yourself and go the extra mile. Just stretch for this 1 month. Just go the extra mile. And even if e mean say you get for go take a small part-time job, for make sure say you fit put $200 every week, for make sure say you fit put $100 every week, for make sure say you push, you stretch yourself. You say, wa people, they don win. Now make they take back the country. I wan appeal for all wa people dem for ground zero. I dey appeal for the business people dem. Wuna too, wuna don suffer the chaos and the insecurity because of the war and the defeat of Cameroon. I wan appeal for all wuna too. Wuna step up. Make we end this chapter for our people their history. If we do am as we do the first one, we go move, we go change everything for the international system. Because the talk dem wey dey go on in the background, everything dey for our favor. Make we start for take some kind places dem, show the world say we don start for capture some kind place dem. We don start, like, imagine say we put in this second phase of the stabilization force. This one dey comot for this side, the other one dey comot for that side, and then they all enter inside Buea. Imagine say we dey show wuna a live video as they capture the governor's mansion for Buea. Imagine say we show the world say na how far we don go that. Imagine say the stabilization force, those big, big soldier dem, dem comot for this side, dem plenty. And then the second other one, dem comot for that side, dem plenty. Imagine say we show say dey say the gendarme station for Mamfe don be captured. The army station for Mamfe don be captured. The B station for Mamfe don be captured. Imagine say we project that kind power for the world. Na the path this we wan move dey. We get for move fast. We get for move with speed. Imagine say all wuna wake up for one morning time, wuna see Ambazonia flag. E dey fly for up station because dem don capture up station for Bamenda. Wetin you think say the world go talk? How you think say the world go react? Na the assurance this we get for give the world. Na the confidence this we get for give the world. Na the pride this we get for give the world. Now, wuna know say with the defeat of La République of Cameroon, dem no fit maintain peace, security and stability. That's why kidnapping and for ransom, e don plenty all over Ambazonia. All kind thief people dem, dem don take advantage for the chaos for ground, and gangs, dem don dey form themselves for dey harass our communities. La République, their own proxy forces and their militia groups wey dem be create am. Na their work that now. Their police and gendarme dem for night, dem don start for use kidnapping for ransom like the biggest business for Ambazonia. So how you fit stop kidnapping for ransom if you no get the kind force wey fit enter inside a town and find place wey those kidnappers and those gangs dem dey and stop am? You no fit. So we fit dey cry say, oh, kidnapping for ransom don over plenty. The kidnapping for ransom e plenty na because Cameroon don be defeated. Cameroon no fit maintain law, e no fit provide peace, e no fit provide security. All we get for come for this understanding. All we get for come for this awareness. So thief people now, the place, e don be ungovernable. There is empty spaces, ungovernable spaces, as dem dey call am. That's why we get for come in. That's why we get for build a force, for start for clean ground zero and give our people dem the peace wey dem deserve am and the stability wey dem deserve am. I hope say this thing dey make a lot of sense for all wuna. No be na noise, na sense. For you for care and protect a people, no be na empty talk. Na sense and a lot of hard work. We don dedicate ourselves for say for the next 30 days, sleep no dey. For the next 30 days, sleep no dey. So for the next 30 days, I go dey call every person. I go dey contact you. Say, Friday don come. Friday don come. Give something, give something. For the next 1 month, all we get for work extremely hard as a team of people. Every week, every Friday, we go dey do a public fundraising every Friday for the next 4 weeks. So all the business people dem for Ground Zero, e be for wuna own advantage, for we for quicken the process, for give our people dem the freedom wey dem need am. For say our phone number for the executive office dey for here, for Governing Council of Ambazonia. Call, talk say, I get 200,000 Amba. I get 500,000 Amba. I get 1 million Amba for give am. How I fit send the money? Wuna call. Call talk say, dey say, I don see the work. This thing dey come to an end. I want make e come to an end fast. You get a business, you don tire the chaos, you don tire the killings, you don tire the war. You talk say, from wetin I don see am, this strategy for the stabilization force, e get a lot of meaning and e make a lot of sense for the Ambazonian people dem. I want do my part. How much I fit contribute wey e go move things dem forward? You dey for Japan, you dey for Korea, you dey for Singapore, for Malaysia, you dey for Australia, you dey for Netherlands, you dey for Germany, you dey for France, you dey for Canada here, you dey for United States. Sacrifice your 1 week salary. Out of 3, 4 months, 4 weeks for the month, sacrifice 1 week for Ambazonia, for move the process forward. E no go disrupt your life. Go for your bank account. Take a $500 for overdraft And you pay 150, 150, 150, small small for the next 3 weeks. You go pay the $500 overdraft, give am for Ambazonia. We get 30 days for move the Ambazonian people dem for a high place for the table of the world. We fit do am. Yesterday, wuna don prove am. 3 months ago, wuna prove am with the first phase. We fit do am. Use your credit card. Take $500. Take $1,000 for your credit card. Make that commitment for Ambazonia. The time dey be very critical for change the destiny of our people dem. So we will be ready for the hard work. I want make you also be ready. As the soldiers for ground, dem dey make that kind sacrifice, make you also make your own part of the sacrifice. We don come too far for slow down. When you come too far, you get for speed up. You no need for slow down. So me, I no go slow down for the work wey the leader don give me for lead this campaign for the next 30 days. Sleep no dey. After the next 30 days, we will take small sleep. All right? So make this video wuna don watch am today, make e cause all man for be very happy. Make e make you for be happy say Cameroon don be defeated. Wetin I fit do for make sure say we take back ground zero? Na the question that. Now wey the Ambazonian people don already defeat Cameroon, and we don see am say now e don turn na military occupation. Wetin me as an Ambazonian fit do am for move the process for give Ambazonia dem total takeover? John F. Kennedy, when the American people dem, dem be don reach a level of progress for their country, e come challenge dem. E say e give the American people 10 years for put a man on the moon, for start from scratch, develop all the things wey dem get for do am, for land a human being on the moon, for prove American superiority in science for the world. E give dem 10 years. Dem dey be a free people dem. So dem get 10 years for do that kind adventure for science exploration. We no get 10 years. We don live through 60 years of hell. We don live through 60 years of pain. We don live through 60 years of disease and poverty. 60! E be too much. 60 years na a very long time. Na a whole person yi lifetime from birth to death for most people dem. That's a very long time. So make we write, make we correct this chapter. Make this thing bring joy for Ambazonians. Progress suppose to be na joyful thing, no be na a burden. For give for this kind thing, e suppose to be na a joyful thing, no be na a burden. For work, for do this kind work, for me, I believe na a joyful experience for me. I no see am for serve the Ambazonian people, for serve the leader, for serve the forces. I no see am like a burden. I see am like a joyful experience for give our people dem freedom. Because freedom na a joyful thing. I see am na a joyful experience for make sure say we live a life of purpose. Say when Ambazonian people dem be need we, we stand up for defend dem. We stand up for do the work for freedom, for joy, for love, for give our people dem health and happiness. Na the meaning this. So $1,000, when you take $1,000 from your credit card, you take $1,000 from your overdraft. Wow. Go take that $1,000 with joy. For talk say, I want make the greatest contribution for the liberation of my people dem. I want make the greatest contribution for make sure say pikin dem no be killed anymore. Pregnant women dem no be killed anymore. Our sister dem no be raped anymore. Girls, mami dem no stay for bush anymore. Brothers dem no be picked up and jailed up anymore. You no fit buy those things with $1,000. You no fit buy any Ambazonia pikin yi life with $1,000. So no look at $1,000 as $1,000 because you dey think about one, two, three, $1,000. You no fit buy a human life. When a relative be killed, you no fit bring yi back with $1,000. So why you no take that $1,000? You prevent the suffering, you prevent the death by making that investment for the thing wey e go stop all those things. Na the conversation this. So make e be joy. Do am with passion. Do am with love. Do am with commitment. Do am as a patriot. Do am because you too, being outside there, just like all we dey for outside there, you know say you don leave your loved one dem, your family members dem, your friends dem, your uncles, your aunts, and all man dey suffer, and you no want am anymore. So that's why you want give that $1,000 with joy. You want give that $2,000 with joy. You want give $5,000 with joy. You talk say, na how much we need am? How much we need am for these 30 days? How much? We need $100,000? I can do something. Call me, na the number that. Set up a meeting. Talk say, PS Asu, set up a meeting. Make I talk to Dr. Ayaba and the defense chairman. How much wuna need? Na how this one go make a difference? If we give $100,000, how much e go make a difference? Me and my woman, me and my family, me and my business partners, we don shidon, we talk say we want make a difference. We want free our people dem. How much wuna need am? The same John F. Kennedy, e talk for the people of America. E talk say, no ask wetin America go do am for you. Ask wetin you go do am for America. So make we bring am for Ambazonia. Make you no ask wetin I go benefit from Ambazonia. Ask wetin I fit do am for free the people dem. Wetin I fit do am for end the occupation. Wetin I fit do am for speed up the process of the takeover. We dey bring John F. Kennedy sense. No ask wetin you go benefit if Ambazonia become free. Ask wetin I fit contribute now for help the process, for give the people dem freedom, for give the people dem dignity, for give the people dem a good life, for make Ambazonia take over. So if you don married, all papa dem and mami dem wey wuna watch me today, wuna shidon get a conversation. Say we fit take a line of equity of $5,000 and make a difference. We fit take a line of equity of $10,000 and make a difference. Of course, e go help a lot. What about I get a rental property? What about I take one rent, 1 month rent for one of my rental properties? I donate am. What about I take 1 day? You be a lawyer. Every time you see a client, you make $300, $500. What about you take 1 day of your work out of 30 days? You give am for the work, for the liberation. That $2,000, that $3,000. You be a doctor, you be a professional. What if you do am for move the people forward? But you no need for be for that level. What if wetin you fit do am na 50 bucks? Like, we get a message yesterday. An Ambazonian, e dey somewhere for La République du Cameroun. E listen for the leader and e watch me and Capo. Immediately send a message. E say, "Brother Asu, I dey for La République du Cameroun. I no get much, but I get 10,000 Amba. Na how I fit send this 10,000?" You know say e don touch yi. for person wey the only thing wey e get am na 10,000 amba, and e wan take that 10,000 give am na because e wan go back home. Na because e no wan live anymore for the occupier yi country. Na patriotism that. Na caring that. I get a brother yesterday, a comrade, actually a sister, man I call yi. We get a sister yesterday. E pledge $500. E make everything possible. E say, "I must keep my commitment." Since yesterday, between now, e don fulfill that pledge and send that $500 for the treasury of AGovC finance department. Na the commitment that. Sister, I know who you be. And I wan thank you. So all papa dem and mami dem wey wuna dey for outside here, wuna get a discussion. Wuna see wetin wuna fit do am. For the next 30 days, we need wuna help. Wuna don help a lot. For the next 30 days, we dey beg, make we go the extra mile. Cameroon don be defeated. Make we take our country back and give our people dem the humanity wey dem need am. And stop this pain wey our people don go through for a very long time. And help for start for bring back our refugees dem. We fit do am. We dey count on wuna. Wuna get my phone number. No matter place wey you dey for this world, make we do am for our people dem. All right? So, I be available for talk for any man, answer questions, give wuna a way wey wuna fit send money. No matter how much the money dey, there is always a way. I will be very grateful. We'll be very grateful so far for the people wey dem don answer this call. Because yesterday wuna prove one thing. Ambazonians dey want freedom. And traitors, infiltrators or agents provocateurs, dem go derail the Ambazonian people dem. The time for noise don pass. Yesterday na the test that we pass am. Because dem be dey wait for see if donation go come in yesterday. La République be dey wait for see if donations go come in yesterday. Chris Anu be dey wait for see if donations go come in yesterday. E be dey watch with fake account. Dem be dey wait. Wuna don put all dem for shame. Noise will not liberate Ambazonia. Noise no liberate Ambazonia. The strategy, the commitment and focus go liberate Ambazonia. So wan thank wuna. Noise makers, dem go remain noise makers. Because dem don be noise makers from the beginning till now. And you no go stop their noise. But you go stay focused for wetin matter. And we no go fall for their trap of infighting. I get a call today. Make I tell wuna this story. Excuse me. I get a call today from Ground Zero. A young man called me, just ask basic question. And then I dey hear some uncle or papa for back. E say, "Ask yi, ask yi, wetin be the problem wey collaboration no dey?" I say, "Give yi phone, give yi phone, make e talk for me." E say, "Ask me." Say, ask me the question. Why e be say the AGovC and IG, e no wan come together? Na yi I ask yi say, na two IG dey dey. Na which IG you dey talk about? E say, how you dey talk say na two IG dem dey? Na only one IG dey. I say, okay. Na which of the IG dem wey you think say na only one dey? E say na IG of Chris Anu. I say, ah, I know who you be. Then I ask yi say, what about IG of Sisiku? The IGK. E no dey exist? E say no, make we no count that one because as dem catch Sisiku, na only one IG dey, na Sako yi IG. I say, you see am? I say, na the cunny this wey wuna get am. Na the cunny this wey wuna get am. So na which one come first? Na Sisiku IG or na Sako IG come first? I say na the cunny this. E say, so why AGovC and Sako IG, dem no collaborate? And I tell yi say, you no know the story. You no know the story. I say AGovC wan liberate Ambazonia. AGovC dey focus on the liberation of homeland. Dem dey train soldiers, dem dey buy materials, dem be very organized. Dem wan liberate Ambazonia. The other one dem, dem wan make na noise. So the day wey dem go be ready, their senses go come say na the liberation e matter, no be noise. That day, when dem start for talk the talk, you, Papa, as you dey talk for me so, your head too go clear. You know say for 4 years, dem don dey make na noise. I ask yi say, tell me one thing. I say, you don ever see Chris Anu or Sako, dem come put gun, dem tell you say na five gun this we give am for the state of Fako? I say, you don ever see am? I say, if you don ever see am, send me a video wey soldier dey carry five gun, five. One, two, three, four, five. Only five gun. Dem talk say na the soldier, na the five gun dem this wey Chris Anu and Sako dem buy am for we and dem give am for one small group. I say, if you get that video, send am for me. I go send you 200,000 amba. Na so I ask that papa. E say, but IG na government, no? I say, well, my brother, the matter na about the liberation of Ambazonia or na the matter na about a government? Which one? You wan liberate Ambazonia or you wan get na a government? E say na liberation. I say, good. If na liberation, the only language na liberation. Government go come na after liberation. Na after the liberation. Na so I tell yi. I say, Papa, no vex o. Government, e go come na after liberation. Now, make we liberate. The discussion for government or no be government, na after the people don be liberated. But now, na wey e talk say, e talk very interesting thing. E talk say, but why e be say ADF, e wan be na the only force wey wan go liberate Ambazonia? Na wey I ask yi say, is there anything wrong? Is there anything wrong for say ADF wan liberate Ambazonia? Something be wrong with say ADF wan liberate Ambazonia? E say, but why dem wan be say na the only? I say, no. ADF dey collaborate with all the other forces dem. The only force wey ADF no dey collaborate with am na the butchers of Bui Warriors. All the other forces all across Ambazonia, for all the 13 states, genuine, good, brotherly collaboration dey go on with all, except the butchers of Bui Warriors. Na the only force that. Na so I tell that pa. I say that's why ADF, the general, dey rally all Ambazonian dem. Because dem know say this critical time don come for focus our people dem, focus our people dem, focus our people dem. Make all the soldier dem work together, work together, work together, plan together for start for knock La République du Cameroun out, and the stabilization force, e go now lead the charge and support all the other one dem. Support all the other one dem for the big, big work. Ehen. All right? So this thing so, na na sense, na strategy, na hard work. No be talk. The last 4 years of talking and distraction and argument, e no be move Ambazonia dem forward. But when we focus, we make miracles dey happen. The stabilization force, as Capo Daniel talk am yesterday, na the most successful program or project for the history of Ambazonian War of Independence. All the project dem wey the AGovC don do am, dem don be very successful because dem produce results. But the stabilization force na the first biggest project from start to finish. We complete am with 100% or 1000% chakap success rate in terms of project management. From the conceptualization of the idea to the execution of the idea, for brand the message, for sell the message, for deliver the materials, for train the forces, man. When you get that kind leadership, yi people dey be bound for succeed. Yi people dey be bound for get progress. Yi people dey be bound for get a good life. Because wetin e mean na say, now any project wey we take am, we fit use the standards, we use the methodologies, and we fit help other organizations dem for teach dem this kind project management skills. How for bring people dem together, how for motivate people, how for encourage people, how for make people dey work as a team, how for make am make e be mission driven. Man, na the country this. And na the work this, na the excitement this for me. Na the passion this for me. Na the commitment this for me. I like this kind challenges for we for come together as a people, for find a way, for find the means, you know, for work together, even with people dem wey we disagree with dem, just so that we fit move our people forward. E no get anything for do with we. E no get anything for do with Dr. Ayaba. E no get anything for do about ADF. Na about the AGovC, the ADF, the leader or capo, all those things na just instruments. Trusted instrument, dependable instrument, reliable instrument, reliable infrastructures, reliable institutions for produce dependable results. Results wey you fit trust am, results wey you fit guarantee say when people dey talk something, dem get the character, dem get the personality for deliver the results to the people. Na wetin e mean that. Na the thing that wey the stabilization force don prove am. So when you get a committed group of people, wey when dem talk something, dem dey do am, dem dey call am say character. The leader talk am, e explain am, we deliver the results to the people. No excuse. Dem deliver the result to the people. Dem say, na wuna army this, wuna raise the money, wuna trust the process, na wuna army this, wuna take am. Na the same thing about the liberation. The Ambazonia Defense Forces, e go lead the process of the liberation. The ADF, e go lead the liberation phase for Ambazonia. Once the land don be liberated, with all our sister forces dem, dem go collectively do am. The ADF go provide the leadership, the expertise, and the equipments for lead this phase of our liberation. Once dem don lead am, dem go take the country, dem give am for the Ambazonian people, so that the Ambazonian people, na the Ambazonian people collectively, through their leaders, through their different movements, na the Ambazonian people now go come shidon, dem decide on the nature of their transition authority, decide on the nature of their government. For this phase, the Ambazonia Defense Forces, through the Governing Council of Ambazonia, e don prove say na dem dey be the most effective liberation movement for Ambazonia. Comparison no dey for that one. No be na something you fit argue am for any shape or form. Look at the character of people wey the leader don attract am and then delegate the things dem wey those people dey be very good at. And you know say those people dey get the competency or competencies. Dey get the intelligence. Na trusted people wey dey get the character, dey get the ingenuity, dey get the personality, and dey get the love of the people dem for heart. That's leadership. If you look for the side for ADF, Benedict Kwa, SG Ayamba, Shey Kavi, PK, Mama Wally, DDC Capo. All right? And then you look all the coordinators. Look for Ground Zero, General Efang, Lieutenant General Popo. Look all their generals. See how dey don behave. Come for the side for AGovC. See Dr. Ayaba. You see Vice President Dr. Julius Nyih. You see Secretary General Obadiah. Look their Secretary of Finance. See their Secretary for Human Rights, Comrade Cecilia. See their Secretary for Diplomacy for the State Department, Dr. Larry Ayamba. See their Secretary for International Recognition and Peace. See their chief, how dey call am? Diplomatic, the person wey na be the person wey diplomatic policy chief. Just look across the institution. Na the only movement wey the synergy, how dem dey work in teams, all the various secretariats or departments, na only for achieve one goal. Like now, all the departments dem, dem dey only work on one plan, destabilization. Whether na human rights, whether na people for communication, whether na people for finance, whether na people wey dey be in charge of UNPO, whether na the defense, whether na the people wey dey be in charge of diplomacy, whether na the people dem for the economic council wey dem dey form am, all man dey work towards one objective, for actualize the vision for the people. Wuna understand? We be very result oriented, we be very result driven. That's why wuna fit trust. And that's why dey produce this kind result dem for our people dem. Na the team spirit this. Because na an organization, an institution wey dey found am na for achieve those objectives for the Ambazonian people dem, for the liberation. So wuna fit count on the leadership and the people wey dey surround that leadership for execute the vision and the plan and the strategy for achieve the goals dem wey the people don ask for. As I dey for here, I be a servant of the people. I be wuna servant. I dey here na for serve wa pikin dem, serve wa mami dem, serve wa papa dem, serve the soldier. We be here, we be servant of the people. Wa goal na for serve the people. Na for work for wetin the people dem ask for. And the people dem dey hold we accountable for wetin dem ask for, for deliver am for dem. Na the Ambazonia this we wan give am for our people dem. Na the Ambazonia this we wan build am for wuna. So that's why we dey count on wuna for this stabilization force project. We dey count on all wuna. Say as wuna make this commitment, wuna make this extra sacrifices, we and wuna go work hand in hand for deliver the results for the Ambazonian people dem. For reduce the pain and the trauma for our pikin dem for ground zero. The trauma and the pain and the suffering for the refugees and the one dem wey dey for prison. What about the soldier wey don dey fight for bush for 4 years? What about them? Dem no need that life? If you just think about wetin dem don go through for the last 4 years, for dey sleep for bush, for dey sleep for ground, under rain, under sun. You go wan give everything wey you get am for all these parts of our societies dem, for end their pain and their suffering. But above all, we be very grateful say dem dey sleep for bush under rain and sun. Dem dey go hungry because dem know say dem don rise up for defend the lives of 8 million Ambazonians. And dem carry that burden, that responsibility with such dedication, with such humility, with such focus. We know say we no fit repay dem. But the best wey we fit do am for dem for now, na for give dem wetin dem need am, for get the job done, for dey pride for all Ambazonians. And we thank dem plenty. Dem don always respond for every demand wey we ask dem. We ask dem for make the territory ungovernable, dem make am. We ask dem for stop economic exploitation, dem achieve am. We ask dem to delegitimize Cameroon, dem achieve am. We ask dem say we want dynamic control, dem deliver am. We ask dem say make dem defeat Cameroon, dem deliver am. Everything we don ask of dem, dem don deliver am. We ask dem say make dem build we a stabilization force. Dem don deliver am. Wow. Every time, everything we don ask dem, dem don deliver am. Now na for we for live up to wetin dem too dem don ask for. That's why I dey ask all married people dem, all papa and mami dem, we dey ask wuna, wuna come together, wuna get story for night and talk say wetin we fit do am. 10 families, 10 families, 10 papa and mami dem, dem fit make a decision tonight say we go take $10,000 from our home equity for give am, and 10 families dem fit do am. One family fit do am. One family fit do am. Two families dem fit do am. One businessman fit do am. Two business people dem fit do am. But e dey take na that conversation wey you call your woman, papa call mami, or mami call papa, say make we do something for the next 30 days, for move this stabilization force. Make dem put the next one, as we don already see the other one. We wan see the next one. Dem put am for the other part of Ambazonia. So that this one dem comot for here, this one dem comot for here. The game change for our people dem. All right? We thank wuna plenty. The forces, dem don answer the call. Dem don live up to wuna own expectations. Now na time for all we for live up to the expectations of the forces and wetin the general don ask for. For give our people dem the homeland wey dem deserve. My phone number dey for wuna front. I go dey wait for wuna call, no matter place wey you dey. All papa and mami dem, I go dey wait for wuna call. All right? All brothers and sisters dem, I go dey wait for wuna call. Boyfriend and girlfriend, wuna also get the same story. I go dey wait for wuna call. You be a single man, step up and do something. I go dey wait for your call. You be a single sister, make the love for our people dem also touch you. I go dey wait for your call. Wuna get a good night. We dey talk tomorrow. I thank wuna say wuna don take the time for listen for we for tonight. As always, we dey come here na for serve our people dem, for make sure say we do the work. All right? That's why e dey take na work. And we come here na for work for our people dem. And wuna expect we make we do the work. So we thank wuna plenty for all our pikin dem. I wan tell wuna say we over love wuna. Oh. For all our pikin dem, I wan tell wuna say we love wuna plenty. This work we dey do am na for secure wuna future, for make sure say wuna go live for a very peaceful country and wuna get a bright future. For all our mami dem, we wan make wuna be proud. We wan make wuna live a long life. and a healthy life. We want make wuna live a life wey enjoyment dey dey, happiness dey. For all our papa dem, we want make wuna be proud of we too. We want give wuna a free homeland. May God bless all man. I dey wait for wuna calls. Wuna get a good night. Stay tuned on ACN TV. We will be right back. Ambazonia Defense Forces, the vanguards of the Ambazonia War of Independence.